o re ditsa potso tsa gago ga e ba o na le dipotso kwano mabapi le baiti ba ka be leng gore ke ba tshwere ka kwano se ke wa fetwa ke puisano ena gobane ka nnete o tla botsa ba bang gore na go no etsaleng ba re pela netlo ke mogata ko romeletsa ntse o mantse re o ntlele na le le keneng ke la mmino le botšhaba kwa ditshebeletsong ya senantšha ka tshebeletso ya lekwa FM 91.0 the heartbeat of the bar le kena mokebelo mo le mong gore ka borobong go fitlhela gore ya leshome le metso e mmedi nna ke thabelo ta ke sutata ke tata tumelo ke namane tshehla ke tsahata ka bojete bo bontsi ka taka mo twa ditshepi ke namane tshehla nna ke le tsibolo la le sele malefetsane ke setlolo tsa mma mojabelle mmethi ke na le baiti ba ka kwano ba tla ditlhalosa tla motho e motle go ba le ka nnete se so se monate ha se mo ba bona ke dumela ya phela ha di utlwa go tlhalosetse mamedi wa tshebeletso ya lekwa FM gore ha di bua mona di bua le mang ntate ka lebitso ke leboga moilwa sethaleng sena sa mmino wa koriana ke ntate le hudianya ko kwa ke la maoba le mona ntate leboga moilwa yanda ba o bitsa mokoko yanda a go sebele mme ke wa ka gona le bitso le la mokoko lena ba le ba o fa lona jwa mpa mo bitso la mokoko ntate ke re thotse o twa ke sa le sepolong kwana ke sa fokola ke sa le dihlopheng gale yanda o ba la ba o fa lona o le sehlopheng o ka di neng ho bila mmino wa fa mo ntate mokoko ka selemo sa 2017 ntate ne le ka ra o bina mmino ra fa yanda ke le ka tlhaka utlwa gore ke motho a mamela mmino wa fa mo haholo yale hona le letlapa le bitsang Pharela number 1 yanda ke bone gore ke mosebetsi wa hao mo ya le kompolelo Pharela number 1 o mo sebetsa le mang Pharela number 1 ne ke sebetsa le bontate ba bangata ke ntate Mahlanya le ntate Letheba le bontate Disotha le ba bang beseng le bafu yona ba le tsena Pharela 1 yanda ha re ke sebini sepeng se re mo re sile esahla sa go kgothatsa hore o bone o se bisa mmino wa fa mo ka jeno go ha ntse o tla o hula na ne ke rata mmino wa Sesotho haholo ke rata yona bo wetsisa bontate la nso jwalo yanda te ka o kwa le mmino le mo ke a o rata ona ga tete rantsho ne ke rata ntate la nso haholo mo rata tete rantsho me re le pina ke rata e re se go dane bi ke thaba la mo rena yo ba de la mathata le ba dina ba le ntwa ka gona le taba kwano ela ke potso e leng hore mang ka ba mang ba tla utlwa ba mputitse mona ha ke beile poster ya lona mona hore na jalo ka re tseba hore mmino la wa fa mo ha jwale re na le di-group tse fapaneng yanda jwale wena o la groupung e teng morenaka nna ke motho a seagi ntate o etsa seagi ke betsa seagi ntate yanda o ka bona ka o ntate Mahlanya yanda ke mosebetsi mo le nna ke bone gore se utse le babedi go na le singile le gore le ntshitse kwa yanda le tsule le singile tsile le mo sena se fitileng ntate sa 2024 ntate yanda o tsile gona le mo singile se ke tamo fe right re ke ka moleka go ntate Mohlakantsho go ke a nyese ka le kukutlwana mmana ntse le teng ntate Mohlakantsho mo tsonda ya wa phela mo renaka ke a phela le kae mongaka ntate go lokile re sengwa ke batho ba tseba ha ya te go batho ba re senya la re di o ba rona ntate Mohlakantsho a go ipolele o bolele mabedi a tshebeletso ya lekwa FM go ke bua le mang kwa
e ya nna le lebitso lena la ka o ntso le tla iya lena ke Mohlaka Motsho Mohlaka Motsho Mohlaka Motsho ha ya ka magwe kgolo ha ya tente Mohlaka Motsho ha e babatho hantle ka lebitso la tswalo batswadi ba ka ba ile bang re keketso Justice Nchake ndate keketso lena la sekgwa batho ke Justice mona ke tsebana na ba re di ba empa fa mo mona ke fitla o ndate bana ba ke ba mpitsa Mohlaka Motsho ba re ke Mathula she ba nentse ba ipapisitse le ho tloha ha e kwana ho ntse ho thwe ke Mathula ho latela ho nona le sebini sa khale sa madile kwana se bitswang ndate keketso Mathula go di matla yanda yanda nate wena ndate Mohlaka Motsho o ka dile mmino wa famo mme ke sebini se fentse le ngore se le tlile o shebile a holo sona wa sebini tsena ha nka bona ke tshwana le sona ka le nna matsatsi nka bona ke bina mmino wa famo ya mongaka hantle nna go tlwa ntse ke thuthua ke ile ka kgahlwa haholo ke mmino wa ntate o thweng Ntate Famole ndate wa se gaupane mo ya ntate go latela hore ke utlwa hore ha bina o bina a latela Koriana le Koriana hae ha bina mohlomong ha bitsa lentswe leno le hlale le jwalo ka Koriana na thatholo ya ba taba e nkgahlang haholo le ho ba ke mo utlwa hore ka Sesotho o fela tibile o manola Sesotho se manoni mme ya ba ha ntse ke thuthua ke se ke ntse ke bina dipina tsa hae jwalo ke bina dipina tsa hae jwalo ke kgahlile haholo ke mono ya ba bile ke se ke ba le mokgwa hore ke be le boikapero ba ka ba o kapa dipina yanda jwale ya ga ha ntse ke phama wa sibua bo ntate ga ntsho jwalo ba hlaba kena sedikadikeng sa mmino ya ba batho ba nkgahlang haholo ebile le ba hae so kwana Thabana Morena mo ke tswang teng ke tswa Thabana Morena mane di kgwele terekeng sa Mafeteng yanda jwale ha ntse ke ba mamela jwalo ya ba ho so etsala dintho tse ngata ka ga go mmino wa famo wa etsala bo ntate ga ntsho ya ba wa bolawa ka sefumane le sepoto mane ya ba taba e ngamang ha bohloko ba netse ke kena sekolo gona hae so mo Thabana Morena ya ba taba eno e se ama maikutlo e mphalo hore ke be le boqapi bo bong bo itseng ya ba ntse e kopana le batho ba eso ba bang bo bitswang bo ntate diheshe ba seng ba hlokahetse mo ba ya o phomola ka kgotso jwale ha re ntse re bitse fatshe re ntse go kgona go thathollelana magere jwalo ntse ke mo akgella a ntse a tshwa mona o ka bo re jena ya ba go ntse go ya jwalo go fihlella boqapi ba ka bo fihla go ntate Mahlanya a o a nanela ka nnete le yana ile motho a eso ke ntse ke rata hore nka ba pela hae nke ke kgona hore ke re qaqa ya ba ke se ke le pela hae ntse ke kena sekolo jwalo ntse ke re qaqa a nna re moshana e so ihle e ka go tshwere ka natla monna ke utlwa ke rata ka mokgwa ka empa go kena sekolo go qete tsena tsa dihlopha tsena tsa mmino ka tla nne re di bonetswe mmino ona o so le dikgutiso o di kgathatso yanda le ya tshempa 2016 ka ketela ke nka qeto nna hore ha ke wela ka ga sedikadikwe sena sa mmino wa famo ke gawana le dintho tse ngata hae ga ba ke tlolela bo taba tsa bo dihlopha jwalo tšhaene le ka taba tse ding tsa bo tshokolo ke fumana gore ntho ha di tsamaye hantle jwale go tloa 2016 ya ba ke qala ke ipina le yena monna ema eso Ntate Mokoko mona ga tshwarisana mminong mona tšhe go tloa e kwana e sa le ntse le mmeke wa ka le motho a go file pelo ya ka ntse re lokisa mona le mae le ena go tloa ntse re kena sekolo le metswalle e ntshwanang tse ino le le tjena yanda le nonyana ka sebane le di fofa mmogo ntse ke tshwere baeti ba ka ka kwano jwale kare nako ya ka mana ka fapana ka mona ke tla tswelela pele le bona ka mane ka moragora ya 11 ga kgaitsedi ya motho a qeta go fa ditaba tsa go raya 11 ka le mele monate la Senyesemane a di ba ka wa teng ka kwa motho e motle ba pere go ya seagi go monate ka kwa ga go pela go na le leshoro le ke dukuleng ka mona o tsena go kwa leshoro ke Afrika ke motho a bosigo ke motho a bosigo mashoro ke le ka tlwaetsa ke bontate Sanko mashudu ke le ka tlwaetsa ke bontate Sanko bontate Famole wa ha se gaupane go na le pila kwa re motho e motle e reng menyaka ya ditila a go utlwe re Zete Haja bata menyaka ya ditila Ale tsama ya wala Haja bata menyaka ya ditila Ali tsama ya wala
sena le tole le holo le ka ga mahloa sote se kena le sona Jelle tati akutole jodi abosa vele saweza tokura kajigaze la buseta wena mubi empile kula tokobana ni maheten sena le gole le holo le ka ga mahloa sote se kena le sona Jelle tati akutole jodi abosa vele saweza tokura kajigaze Jowile se vole boteta le botolo la le vaselina ka botemba ona Iduwa jammo ko ikatwa jasala Uwana jammo tete wonde gane Jowile se vole boteta le botolo la le vaselina ka botemba ona Iduwa jammo ko ikatwa jasala Uwana jammo tete wonde gane Selegane Sagale wena modi mowaga Kawote behi Sale faselena Selegane Sagale wena modi mowaga Kawote behi Sale faselena Ajawa teme nyaga ya dipira kila Hari sama ya golele na Keje sama Ajawa teme nyaga ya dipira kila Hari sama ya golele na Keje sama Ajawa teme nyaga ya dipira kila Mutanga wa mwana kama machoro utela ile jiwe zanga itanya na zama kumonjeza usipo kwa tosaka ile kishikana la garo na upende ya nyama khalo akai kimone le ule serikali sakalo ya kiti seketi ya kiti ili ba khalo sho hadi ya to haudu ndada bona hawo dimu kato mulu ko mo bole kiso hau yo wa patala sare wa tele bimba Kuti waworo hadi marikutuana aka Nyelaresa pole mata hikia Kekesero mo halu Nare hantege sabela tikia gabela Ule rojeto wakita wakanga Kuti Kikile suhu heke Sukoli namu huni Yuko kisa mohera Uwe sato kuraka mjera yao sanera Nari kasele nari jokubo hise Ule fika naga uthawa Lodi muhera le fasi Yuko pariki muhuru mahau Nihake peto tere fasi Nikikia kula Namo kumuni Kisa kisa kisia bomu Ikiwa ufoka sabo ya wuti mona Nera wao gana gare Unka nisile bako kore chiro Mne sabo panera mase duaka Uranga uchimuru la kohori Nari tibi yo sila lese ya uto Mpamore na sewa yeri Urukutu la sasa uwe chahamu Wale agama simu Urupato la matoro Marori genki Purwe kisila ya haile bali Nera harogo kohori Wopa hiko kora Yele kwalite Nilizangale chike changu Jebo haya Wele la patore Tale tibi ye Kubukubu yani Kukabuja Kiyo sale kohori Ega nanga alwale Ile ila malle nchi Ahora kale kula uwa mawala dirba Ndasa lema ndora Fakora dite wala Baka wana se pangwana wana pangwa sinna ipula muthu muta hapa kwa jibatu muthu pako kama seneti ya hai ndade kwa mfutuma zakanne la mfutuma zakanne mino na balona le practice la practice ya konta de mahlanje Ubalona Umane ja uka kanne tu right ena se papara sama planka bi kwetlisise
e bitswa menyaka ya ditilatila jale le tlo tla le ntlokela ka mora gore a le shobele motsele mong hore na pina ena le kapile jwang le ne le susumeditswe ke eng hore ka nne ke di phumane kapile pina ena mamediwe nna le wena re le ba Ha ke bata menyaka ya ditilatila ha di tsamaya go llele nna ha ke bata menyaka ya ditilatila ha di tsamaya go